go? Or should I stay? 107 lives. Aynen. Evet. Bugün iftar yapacağız beyler. Evet arkadaşlar. Evet, doğadayız şu anda tabii ki. Hayvanlarımızı da düşündük. Ne diyorsun Ümit? Evet. Nefes nefese kaldık aldık. biraz. Etlerimizi aldık yani. Bir bakalım. Evet. Bunları şuraya bırakacağız. Geliyor burada çakallar, tilkiler, kurtlar. Aynen. Nasibini alırlar. O çöpümüzü de alıyoruz zaten.
Evet. Bunları bırakmıyoruz. Onları da düşündük. İyi oldu abi işte. Aynen. Evet, biz ne diyoruz? Bizde her şey keyfine. Ateş yakacak mıyız ya? Yakarız abi. Olabilir. Evet arkadaşlar, iftara Vurdun mu? yaklaşık 3 saatimiz var. Hazırlıklar başladı. Neşe var mı orada? Ümit. Evet kardeşim, nasıl gidiyor? Eyvallah abim. İyi gidiyor. Uğraşıyoruz. Burada Yusuf hocamız var. Nasıl, Merhaba. memnun kaldın mı? Çok abi, çok sayenizde teşekkür Ha, ederim. ne demek? Ortam güzel. Evet, Fikret abi ne diyorsun? Valla ortam süper, doğa süper. Artık burada iftarı bekliyoruz. Değil mi? Herkese şimdiden Allah kabul etsin. Amin amin. Murat abi, Efendim abi. nasılsın, iyisin? Teşekkür ederim, iyiyim. Nasıl ortam? Ortam 10 numara. Değil mi? Evet. Arkadaşlarla, güzel arkadaşlarla. Evet, güzel arkadaşlarla bir akşam iftar yemeği yapmak hakikaten çok iyi. Herkesi bekleriz. Aynen. Evet, burada da. Gel gel torbaya gel. Kurt doğmuş bir bölgesindeyiz. Harika bir yer burası. Geçenlerde bir keşife gitmiştik. Evet, buralardan bir yer burası da. Ortam şu şekilde, birazdan derken 3 saat sonra iftarımızı açacağız. Görüyorsunuz. Evet, Ahmet abimiz de burada. Evet, Ahmet abi, nasıl gidiyor? Akşam yemeğine iftara hazırlık yapıyoruz. Ahçılarımız kuvvetli. Diyarbakır'dan gelmişler. Evet, Turgut Bu da abimiz. Of'tan gelmiş. Bakalım nasıl bir yemek çıkacak meydana. Ne yapacağız abi? Menüde ne var? Et var abi. Patlıcan var abicim, şöyle büyük boy. Evet. Kuzu var, kuzu. Kuzu var, Kuzu et var. Şunları ekstradan aldım. Yetmez diye. Evet, Celal kardeşimiz de burada. Evet. Nasıl gidiyor? Valla çok güzel bir ortam. Şimdi abi Arkadaşlar da değil mi? güzel. Evet. Ramazan inşallah. Bak bunlara var ya, bunlar çok Açacağız, dinlendirilmiş. değil mi? Güzel bunlar, güzel Hazırlıklara parçalar. başlayalım. Bunları böyle Arkadaşlar aç, tuzlayıp onları yapsak olur doyuracağım abi. işte, ben yapıyorum. Yağlı ya Hepsiyle uğraşıyorum burada. Evet. Güzel olacak Maşallah. inşallah. Maşallah. Teşekkür ederim. Bir şey değil. Evet, Amarok da geldi. Arkadaşımız iftara. Gel. Gel gel. Arkadaşlar çok güzel yer burası. Harika.
Evet, iftara az kaldı. 20 dakikamız kaldı. Perdemiz, birazdan maç izleyeceğiz. Sen o tabaklardan getirsene. Evet. Murat Yıldırım da yani. Nasılsın Murat? İyi misin? Sen nasılsın? Teşekkür ediyorum. Hoş geldin. Nasıl Hoş bulduk. ortam? 10 numara. Yerimiz gizli. Kimse bilmiyor. Aynen. Fazla dillendirmeyelim. Sadece ipucu verdik. Kurt doğmuş dedik, o kadar. Tamam mı? Doğru, çok. Kesinlikle. Aynen. Bir de o şey zannediyor herhalde. Arabayı öyle kullanınca. Tabakları mı koyuyorsun? Şunun ızgarasını koyun istiyorsanız çaydanlığı getirin üzerine. O zaman en son böyle. Yok sen biz daha buradan çıkıyoruz ama. Yok ben hani masa ilave ettik ya. Şey olacak, uzak duracak. Çekersin de. Evet, abimiz aynı zamanda aşçı değil mi abi? Evet. Hem de güzel aşçılardan bir tanesini abi. Konuştuk sizinle de. Bilmiyorum öyle söylüyorlar ben bilmiyorum da. Eyvallah. Elinize sağlık abi. Sağ olun. Afiyet olsun. Maşallah var ya. Aynen. Tencereyi öyle oyna çekelim abi. Abi tencereyi çekmek zor değil de. Abi dökülmesin bu tencere. Onun kapağını az açar mısın? Onu demedim abi. Kapağını az açar mısın kapağını? Maşallah. Bunları yarım çek abi. Yarım abi. Tabak daha geliyor ya. Ne tabak? Devrilme bir şey yok. Üzerinden atma imkanı çok yani. Yani seni fırlatır atar. Ben çok düştüm ya. Ben kalın işte teknisi arkadaşlar mesela biliyorlar. Ben hiç bilmiyorum. Biz teknesinin arkasına gidiyor aşağı. Kalabalıkta Fenerbahçe'nin var ya bırakmazsın bir daha. Almak için götürürsün. Ay maşallah. Getirin arkadaşlar. Masalara bırakalım. Saladan al Dobram. Abi salatayı şunlardan koy. Hangini istiyorsun? Patlıcan ezme, Getir abicim. patlıcan, salata. Onun bir tanesini boş bırakın çorba koyacağız. Çorbayı bunda içiyoruz değil mi? Al ondan da içebilirsiniz. Başka şey tablet tabağı. Yok sana al. İlmi. Versene. Şuna da koy. İftara son 2 dakika kaldı. Salata bu. Gel. Herkes Şöyle alışır sen. iftarlarını alıyor. Yani sen ne yapıyorsun ki? Elle doldurmaya çalışın. Bir dakika döksene al. Şey, Ama bir şey diyeceğim. Çorbayı Çorba bardak var ya, çorbaya bardak var. Ha öyle mi? Biraz tatlı da al kendine. Gene et geliyor, etin devamı var. var öğretim devamı var. Şuna da koysana Turgut'um. Murat'a da koydun mu? Ekmeği ben çıkarayım şeyden arabadan. Ekmekler burada, ben çıkarttım. Seni bir yere koysak ne olur? Ben tutayım sana. Tamam. Evet. Ya şunu elim vurmuyor ya, şerbetli. Ona dur. Bu ne? Onu neyle alıyoruz? Gel oğlum. Aldın mı? Gel. Gel. Gel abi gel. Gel abicim. Tatlı gelsinler abi, tatlı. Oturanları istersen orada da atalım. Aslan gel bakayım. Elim alamam vallahi ya. Ben alırım. Dur abi. Bana bir Şurada gelen abi buraya verir. Gel canım. Koy oğlum buraya. Ama değil misin? Yok amca ben bir şey almam gerek yok. Evet, ben Al. Ha geldi mi bardak? Kaşık çatal olmamış. Getir bardağını.
Orada tatlı. Ahmet Abanov. Hoca kaçta çığırıyorum. Başka tatlısı olmayan. Alayım abi. Tatlı var mı? Abi gel. Başka? Bende. Hadi alın abi. Kim almadı? Ne ya? Almayan var mı? Tamam, oruçlular otursun abi. Biz de ben bir oruçlu olmayan. Ha, sonra. Tatlı olmayan. Al sen abi. Turgut otursana abi sen. Al. Ha çatal. Kaşık doğru diyor. Çorba ne diyecek? Ne var? Çatal var diye. Yok mu senin abi? Fazla bir çift var. Çatal var. Fazla var mı bir tane? Bak ne yapalım biliyor musun? Oradaki kaşıkları al. Oradan kaşık al. Kullanmadık yani. Orada da var bak. Çorba içecek olanlar. Yok ya sıkıntı değil ben çorba içeceğim mi? Al Ahmet abi sen de al. Herkes aldı zaten al. Almayan var mı arkadaşlar yemek? Ne alırız ya? Mehmet aldın mı sen? Ha. Plastik çatal var mı? Plastik çatal al. Ver burada. Burada kalmasın arkadaşlar. Bir şey var. Alacağız oğlum dur. Evet. Sen gelsin de onu Evet arkadaşlar. Hani? Oruçlu arkadaşlar okunuyor şu anda. Afiyet olsun herkese. Ama çorbayı Allah kabul etsin. Sen çorbayı yiyin. Allah kabul etsin beyler. Mehmet Kalem duyuyorum da. yiyebiliriz. Al elinle devam et. Tutsun abi. Çorba tam var ya. Bu ne lan? Bunlar ne ya? Ya tabaklar işimiz var mı? Yok. Hadi Ahmet abi. Marka dokunamadı. Yazımcan. Ya Fegül'ü sakat ya. Ulan sap yanıyor sap. Sap yanıyor. Ben şurada başlıyorum. Oktay'da Martin Rodriguez'le Şili milli takımında bir dönem birlikteydi bu ikili Erik Pulgar. Yedekler arasında bir başka Şili Cesar Pinares var. Evet arkadaşlar doğadayız. O da yine Erik Pulgar'la Şili milli takımından arkadaş İftarımızı yaptık arkadaşlarla. Erik Pulgar. Şu an çayımız 10 numara. İlk dakikalarda sağ kanadı kullanıyor. Mobil'in bulunduğu bölgeyi sarı kırmızılar. Ümit. Gomis. Topuna müdahalesi yaptı. İlk toplarla çıkmak istedi Altay. Beklentisi Ahmet Raya. Kanat işareti Bonkayma Sandan ve şimdi Markao. Kerem.
Aynen. 1, 2, 3. Bizde her şey keyfine.